Декабрь ковть вексэце шистэнзэ Россиясь тешкстасы Отечествань Героень шить. Тя илась сотф Екатерина II вельде Святой Георгий Победоносецэнь лемсэ орденть лемдеманзо марто. Российской империясо тя ульсь инець указникс, конань марто казендезь рузонь армиянь военнослужащейтнень тюремасо уцювень путоманкс, атявта жа ламо кизэнь служаманкс. Революциянь ингельдень илать одкстомтозь 2700 кизэня. Сянде, штобу од ломатне содализь афансяк содав полководецтнэнь, ды ингельдень пингень флотоводецтнэнь, а нинге тянень пингень геройтнень. 2700 кизэня тешкстасазь илать кеменце кизэнс. Мордовиясо сон сотозь нинге ила марто. Саранскоень од микрорайонсо панжсь российской армиянть лемть куро. Илатес савт инжетнень ютксо Приволжской федеральной округ эсэ Михаил Бабич, Россиянь президентэнь полномочноесь, Российской Федерациянь героесь Дмитрий Булгаков, ды Мордовиянь ученоесь Владимир Волков. Отечествань героень шити тешкстамось пек келя. Официальной пелькстэ башка инеце войнасо шавсть солдаттнэнь лемсэ мемориалтнэнь панжфонь путомась. Тонавтомань заведениятнесэ ютавтовсь мужествань урок, косо тонавтницятнеде ульсь кода кортнемс Отечествань геройтнень марто. Тявта жа не шитне республикань культурань кудсо кармась покодема «Во славу Отечества» выставка, конанзо аноклазь Воронина лемсэ краеведческой музеень ды мемориальной музеень, атявта жа республикань архивень покодихне. Тячи Приволжский федеральной округсо эрявить 95 Отечествань герой. Синездест 10 Советский Союзонь геройть. 39 Россиянь Федерациянь геройть. Ды кавто Славань орденэнь кавалерт. Тешкстаманть программасонзо нинге илань уцю концерт ды мазыдынга мазы фейерверк. Виктор Кирдяев, Евгений Волков, Александр Данилов. Од пинге программась. Неень шкане Виталий Ломакин Мордовиянь военной комиссариатонь призывень отделэнь прявт. Икелень танкист, чеченской кампаниянь пелькстыця, сон сайсь тосо стака ранявома ды ульнесь кавксть казязь мужествань орденсэ. Виталий Валентинович чачсь Кадошкина ёнксонь Паёва велесэ. Апак вано се лангс, сонзэ тетянзо-аванзо ульнесть колхозонь важодицят, Виталий Ломакин вишка поратнестэ саезь арсесь тонгомс военной оршамопельть. Школасо тонавтнемань перть сон якась Зарницав ды лия спортивной пелькстамотнес, виевгавтомс рунгонть ды ойменть, штобу топавтомс сехте покш мелензэ, кармамс тиринь масторонь ванстыцякс. Нинге шабакс ульсь оцю мелезэ, тумс военной училищав, а деламс и, и работамс те кить лангсо. Не, пек, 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 пек мельсэ канднемс форма, форма военная это, ульсь ки лангс ваномс, сядо ингельде, ингельдень ялгань некоторые то тоже поступил здесь воен, военное училище, сынь сакшность курсантокс, лангозост ваномс, моньгак мелезэ как калезевсь, арамс это, а деламс и арамс воен, военной, кстати. Вооруженной силасо важодемс мелесь виевгадсь эйсэнзэ эрьва иестэ. Ды нама сон топавтовсь. Школань прядомадо мельга Виталий Ломакин поладызе тонавтнеманть Рыбалко лемсэ Ташкентэнь танконь училищасонть. Ташкентское танковое командное училище отдел, отделом мейле получен звание лейтенант и провожамай служама Туркестанской военной округу Казахстан Республика. Тосо служен 78-й танковая дивизиясо. Ютань должность командиром танкового взвода, танковой роты. Вся сядо мейле назначенной уровень начальником штаба, командиром батальона танкового. Зярдо Советский Союз сарадсь, юта, ютавтомазь меке служама командиром танковой, рот, ро, танковой рота макссь Самарской области поселок, Рощинская поселка, поселкасо. Вот. То, тосо ульсь ащесь 90-я танковая дивизия с командиром танковой, танковой роты меке макссть. Ся, ся, сядо мейле провожамазь служама Чеченская республика конституциянь порядка меке питьвтеме. Вот, то, то, тосо. Улинь командиром танковой роты меке. Ламо войнанть ланга ёвтни се, кие эзизе нее сонзэ эсь сельмсэ. Виталий Ломакин войнань стакачитнеде ды ялганзо ёмавтомадонть бажи а ледстнемс. Савкшнось кучнемс ломанть боевой заданияс, а весе тосто сакшность одов. Виталий Ломакинэнь танковой ротась сайсь сеть шкатнестэ Аргун ошонть. Неть тюрематнень кис сон ульнесь казязь Мужествань орденсэ. А вейке 1990 иестэнть Виталий Ломакин ульнесь Грозной ошонть саемасонть. Ульцясо тюрематнень перть кулость Виталий Валентиновичень ламо оянзо, сонсь жо ульнесь ранязь. Сестэ сонензэ ульнесь максозь омбоце Мужествань орден. А мейле ульнесть госпитальть, ранениядонть мельга кувака пичкамось. Виталий Ломакин велявтсь одов тиринь Мордовияс. Ней сон военной комиссариатонь призывень отделэнь прявт. Армия сейчас шабатнэ тусть и служасть, и отзывтне пек сибирь это, потому что кармась сядо ламо вниманиядо армиясо, да даже обедтэ мейле, ки сай армияс, шабатнязынцай, что обедтэ мейле макссть в час ваймамс даже. Вот. Но армия каждый сёр шабат эряви молемс, сень кувалма, а фламандцне даже куцы тетясно, алясно-то пек лестясазь мельгаст ваныть армиясо сынь тонадыть порядка те. Вот. Хоть эсь мельгаст кармасть сядо ваномо, кармасть чарькодеме жизнясо, ерекласть и кармасть семье оставшай кизаснана, мелявтомо армейская служба ланга только тебе момент. Мордовиянь призывниктне армияв туить покш мель марто, эдь сынст икеле паро невтевкс Виталий Ломакин. Эсь изнявкстнэнь ланга Виталий Валентинович ёвтнемс а вечки, ды эсензэ лангаяк корты пек сэтьместэ. Алкуксонь Россиянь герой, патриот, зярдо тиринь модасонть ванстыть истят ломанть, масторонть кис овсе а пелят. Монень герой России, тона ломанесь, конась патриот, кильксы странанс, и странанс инксы, аф ужельцы испрямс. Минь Мордовияс тявтам ломанде ламо. Виктор Якушкин оштё вишка поратнестэ чарькодсь, сонзэ эрямонь тевесь идемс эрямот сеть ломантнень, кить бажасть максомс сынст тиринь масторонть кис. Школань прядомадо мельга Виктор Александрович поладызе тонавтнеманть медицинской училищасо, косо тонавтнесь покш мель марто. Сонзэ туртов тосо весемесь ульнесь мельстуиця. Бажась тонавтнемс весе икелепелев. Сон покш вийсэ мольсь эсь бажамонтень, кармамс военной лецицякс. Те ули знаменитой Николай Иванович Пирогов, те на весь мир сон знаменитый, потому что сон именно военно-полевой хирургии развивал. Потом минь пек ламо врачт кинь историяс Воинов Ясенецкий, сон потом Святой Лукакс назвали сон потом жизнь посвятил. Да вообще минь Мордовиясо пек ламо врачт знаменитый, да, минсенть тесэ и фронтовик, то есть и вот Ахмелевса Морозов сейчас жив или аж, сон фронтовик тонавтнемась. И минь ламо преподаватель, то есть ки ютазе фронт, Венедиктов, ульстяв там профессор. Поэтому хотелось лангозост равняться и, естественно, сам сяде хорошей тевс саемс. Училищанть прядомадо мельга Виктор Якушкинэнь мелезэ топавтовсь. Сон 9 иеть важодсь внутренней войскань хирургокс. Мейле кармась прявт лецицякс войнасо улицятнень госпитальсэ. Ки воевась, мон мартост и работань. Старался поддержать здоровье сон, сень тейс побольше внимания указывать. Сон а вся стака сон сяде ответственный, потому что ломантне ки воевась сынь заслуживают особое внимание. Мартост эряви минь открывали и медико-социальной адаптации для них. Ульсь госпиталь с психологами, ульсь именно занимались мартост. Но, с другой стороны, те ломантне с большим чувством ответственности, поэтому мартост работамось пек интересно. Ней Виктор Якушкин, военно-врачебной комиссиянь прявт Мордовиянь военкоматсо. Тевесь ламо виень саиця. Сонзэ прявт путовксозо, кучомс службас кеме шумбрачи марто тиринь модань ванстыцят. Герой России, те в первую очередь, вот каждый ули чувство инстинкт самосохранения называется, ки быть, может, страхом назовет. Ведь основной, главный ломансь может те инстинкт. Подавить малоськат и, если понадобится, не пощадить себя. А неть од ломантнень ютксо, нама, улить икеле шкань Россиянь геройть. Зняро сыненст призывникть, конатне содыть военной эрямонть ланга ансяк седе покш ояс тевдеематнень кувалт. Служамо молить покш мельсэ, сынст туртов те аволь эрявиксчи, а эсест мельявома. Примеркс аштить ламо военной командующийть, конатне Отечественной войнасо Жуков, Ворошилов, неть геройть. Конатне а пелить врагтонть. Бажат тон сынст ёнов молемс? Да, конечно, да, бажан. Суворов все-таки как бути сон Россиянь армиясь пурныцякс, как ловови. Сон всех этот всех выдающийся Арсен. Нама, геройть те аволь ломанть, конатне эрить аволь эсест кис. Герой те се, мезе ули эрьвасонть минек эйстэ. Ды пек паро, бути сави невтемс героизманть свалшкань эрямосо, аволь стака зыянов шкатнестэ. Екатерина Евстигнеева, Игорь Гангаев, Од пинге программась. Литова. Общественной эрзянь-авань вейксэндявксось келейстэ тешти эсь 20 иетнень. Лиянь ёнов а молиця покшчинь коштось маряви сеске, кода соват Пушкинэнь лемсэ библиотекань нупальс. Эрзянь-авань вейксэндявксос совицятне ды инжетне кучить карадо-каршо поздоровт. Нама, те и аламо, и ламо. Те никак а меремс, что аламо. Пек ламо савсь тенек и чийнемс, и эрьва мезень, эрьва кодат мероприятият ютавтомс, и ды натой нолдамс книгат, минь пек ламо книгат нолдынек. Те минек покш изнявксонок мон лован. И истякак минь пурнакшнотано вана истямо ладсо эрзянь аватнень, мокшонь аватнень тердтнетяно, и вейсэ кортнетяно. И арсян, что те весе тевесь, конань минь ушодынек, сон карми поладовомо, и седеяк ламо тевть тейтяно седе тов. Литовань тевтнеде кортамотне а прядовить. Се шкасто, кода пурнавсь вейксэндявксось, аватне сеске кундасть ванстомо ды кастомо, кепетеме верев пандопряс эрзянь культуранть ды келенть. Неть аватнень кувалт кармасть одс вельмеме кезэрень мокшэрзянь раськень койтне-кирдатне ды покшчитне, кода тундонь ильтямот, Роштувань кудо, пангонь чи ды лият. Течи Литовас совить 290 авадо седе ламо. Эрьва кодамо тевень топавтыцят, весень сынст сюлми вейкесь, тиринь раськентень вечкемась. А неть аватнень ютксо прявтокс ашти Раиса Борисовна Щанкина. Раиса Борисовна, Литовасо тынь прявтава, лиякс мерян. Стака улемс? Но меремс а шожда. Тесэ мекс а шожда, весе мезе минь тейтяно, ютавтано, сехте покш канстось нама прявтаванть лангсо. И эрьва мезень кис эряви ризнамс, эрьва мезень кис эряви мелявтомс, и секс тень кувалма нама а шожда. А истяк, мон минь уже весе теевинек теке покш семия, весе оят ялгат, минек аволь ансяк ней Мордовиясо ламот содасамизь, лия ёно-як содасамизь. Алкукс пек паро ды культурной важодема вейксэндявксось сеедьстэ вети сеть таркатнесэ, косо эрить мокшэрзянь диаспоратне. Литовань аватне концерт марто аволь весть якасть Москов ошов, Самарань, Саратовань ды Пензань ёнкстнэс. Истя жо ульнесть Чувашия, Татарстан ды Башкортостан республикатнесэ. Гастролень шкатнень перть вейксэндявксонть кармасть улеме аволь аламо оянзо. Минь вас вастынек, наверное, уж не уж а понявияк. Ну, сюкпря вана Раиса Борисовнане. Те сон минек пурнымизь, сон минек познакомила мартост, и мине уж покш ялгат мартост весе марто. Васняяк шумбрачи, икеле моли тев, штобу те тевенть, конань вети те Литова организация, зярдояк илязо машне. Те пек паро, что вейс аватне пуромкшныть, кода так сынст сэредьксэст, вейсэ явсызь, вант морыть, кортнить эськаст, сенце седеентькак витьсызь. Кодат мазыйть течи весе састь. Минь вана кезэрень одежасо сынек, оршинек, и пек седейзэнекак лембе, паро. Те пек вадря тевесь, что истямо организация ули минек. Покшчис пуромсть Литувань вейсэндявксонь вейке тевень топавтыцятне, оятне ды малавикстнэ. Поздоровонь валтнэнь кирдинзе ошонь прявтось Петр Тултаев. Васенцеде, конечно, шумбрачи. Те в кеширде ламо, а омбоцеде профессияшка ламо. Но Литовась кода ламзурь содавт, и содавт кунары. И мазярда синь лядвтавить, лядвтави мокшо эрзянь масторс, минь мордовиянки и, конечно, эрзятне. Синь ламо тейсть ансяк культурасонть. Ляпыцязь седеенкень эрзятнень мокшонь ды рузтнэнь. Сяс мес синь творчествасо пек чарькодеви. Чарькодеви мес сяс мес вайм да моли, потмосто моли. Алкуксонь те морот, алкуксонь народ ваймоц. Мон арсян теест ламо ки, еще иеть эрямс ащемс, ламос кенярдтнемс ломантнень, теест шумбрачи, кистнэ янстнэ улить видеть, ляпот, сюпавт. И Инешкипаз сень сембень весе ванстсыне. Течистэ весе лембе валтнэ, мизолкстнэ, вановтнэ ансяк Литова вейсэндявксонь аватненень. Мокшотнень эрзятнень езда, паро валт течи, паро тевть, паро мельть. Ну, Россиясо минь несак ламо народта, симба мазыйть, симба парт. И вот те пусмоть лангс мзярдо ванат, кода Россия да, мзярдо паро, мзярдо пек ламо народ, ды симба синь мазыйть. И вот те пусмоса инь мазысь, инь оцюсь, инь паро панч, те, конечно, Литовась. 20 иень перть аватне теить покшдояк покш эскелькст. Раськень, культурань касомасо кепетемасо. Ламосо сынст кувалт поладови ды пачтяви минек покштятнень бабатнень культурань сюпавчист. Самай Литова вейсэндявксос совицятне, кода аволь кияк лия, весе оймесэ аштить раськень, коень кирдатнень ванстомга. Елена Слугина, Владимир Ильин, Од пинге программась.